Koko asolanga lo mo apostol o berekisha diwasho agona motho a sa berekishing ditaelo mo lefaseng agona koko motho a sa berekishing ditaelo ere ke botsisha gape koko mo bophelong a sanka wa ya ngakeng ya motswantle wa ya go nyaka ditaelo ile ge tša go thusha wena kala gribeng kana ba umba geshi ba tenang kerekeleng batho ba tenang kereke tla le kwa kerekeng koko dithapo tša kereke di kae mo mmeleng wa gago na kashi o tlamile motlamo yes ya motlamo ko ona bothata wa lethekeng motlamo ko ona o tlamang dilo tše ka moka wa mo lethekeng santse o tšwa motlamo o tshwanetse o tšwa motlamo kana o ye kerekeng ge e le gore ba go riala motlamo ba go riala moso go ne metlamo e meng mo bošegong ya fetoga ko o ko ntlamollele o diše mo kobone makokoko motlamo o ne bothata motlamo o ne bothata lebelela motlamo o bua